Bafethu nimvile sithi yena udlala ngeziqhushumbisi. Yindoda eskydivayo. Ndandinixele ndathi laa ndoda ehla ngeparachute. Wehla kwi-helicopter ephethe intashingana edlala hayi kancinci. Let's call this one the return of General Nhlanhla Mkhwanazi part 3 apho sizoqoshelisa yonke questioning yakhe iphathi yethu yokugqibela kwi-testimony yakhe ka-ad-hoc committee. Hayi ke bafethu, oqala nje kumuntu ndijilo mos kwi-previous post yami into yoba kube ngixola uthe evula umlomo wabembuza ngo-Tupac. The other part aye wathatha kuyo uxola yila case enokwenza ngomlotshwa. Umlotshwa ufike apha watshola uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngokuthi bamthatha bamthochara uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usicacisele kabanzi ngala case. Number 1 utsho uthi kwakungaso case yakhe i-case under iHawks under iDPCI. So information eninzi akayithethayo information akayithatha phi akayithatha kubo. But washiya esiphe picture wrong ngalomlotshwa because lo mlotshwa sokuvela into yoba oko wayesuspendwe ngoko akakabuyi for idisciplinary yakhe. Number 2 each and every time usoloko esubmitana nama-sick note since then, but even recently phinde wasubmita enye i-sick note. So yindoda ebonakala enobudlelwane nonengi kula kidnapping case liyana. Seke yobanjwa kwaMozambique nje kuvela into ngokungathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthetha ngokungathi wayebalekisa lo muntu babemkidnappile bemsa eMozambique. Sistory akashiye naso eso. Lincinci ixesha lamba fethu ngizomela ngiqoshelise nje ngizothi nje qaba. Kuphuma uxola kungena ke ngoku uNomvalo. uNomvalo lo muntu ombuza ngento yoba akayosabela impilo yakhe na kulapha ethethe khona ngeziqhushumbisi wathi yena indoda edlala ngeziqhushumbisi yona indoda eskydiver uyazi bana nini ukufa into engamfikela. So akakosabi ukufa enye sisho sithi at the end of the day sonke isiphetho nesigqibo siyawutshona khona pha. Nomvalo abele phatha akayithathayo malunga nala mcimbi kaCalvin Muthiba Mathibedi lo i-security owner esebelwa noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathi uNomvalo into bufuna ukuphutha in i-disclaimer yoba uyazana noCalvin and at some stage babe close ngexesha uNomvalo wayeseze kwicala le-ANC. So wathi ufuna nje uku-understanda ithini lento yakaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi nayo uCalvin. Wayemzama ukumbuza into yoba kwezi arrest njengoba uCalvin ethetha ngento yoba nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyam-intimidator ithini into yakhona. Wathi kanti yazi uyandilwa nje lo muntu because all these other cases bendingamazi nokumazi uCalvin njoba esithi nje besim-intimidator bendingamazi nokumazi kuzo zonke ezinye icase. Mna icase endikhona kuyo yile ya recent apho bokuyo searchwa khona ama-properties wakhe because kune-complaints ezininzi kunabantu abaninzi even abasebenzela yena uCalvin abasebesixelele izinto ezezasinyanzela into basingahlali phansi siphakame kuyosearchwa kwaCalvin. Kuthetha ngento ezifaka ukubulawa kwabantu, kuthetha ngezinto ezifakwa ukwenziwa kwe-fraud zamathenda apho obani bes-impersonator njengama-commissioners abantu abanamalungelo okwenza okustempa. So kwabanyanzeleka bephakamile u-involved kule icase. So uziqalele nje nyakanyaka. Siphume kuNomvalo sibuye kungene ke ngoku uShongwe. uShongwe xa kengena ifocus kaShongwe inokwenza noGeneral Khan bafethu. And uGeneral Khan uvela njengomuntu oyigeneral erich kuzo zonke igeneral. Ngumuntu o-connected kuma-politicians. Ngumuntu aphinda abe connected nakwi-criminals. uGeneral Khan lona uGeneral Mkhwanazi uthe xa kebuza into yoba kutheni ningenzi into ngaye uGeneral Khan wathi akaripoti kum. So akho nto ndingayenza ngaye. So yinto efana naleyo. Umbuza ke ngoku ngento nokwenza ndandala bheke kamane thola ngayo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi Louis Vuitton into yoba ithini mcimba la bheke athi yazi xa ungasiva nje isitori sakho usimamela ungeva nje into yoba nje apha ayikho lento abayithethayo because kuthiwa i-clashback nale Louis Vuitton eyathathwa babi ngathi banikezwa izona beno-national commissioner uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayinikeza inkosikazi yakhe le bheke lena. Uthi khawube nepicture xa kugqibule kuthiwe le 100 le bheke lena kwakufakwe ama-100,000 athi xa uyicinga i-clashback ingayigcina nje 100,000 into ezifana nezo nje. Athi akazani nokwazana yena neRebecca enjalo but ukhona omnye wee-colleagues zabo ingathi wayiphiwe but wayideclare yena i-Louis Vuitton bag but bona and kwakungumuntu ongumama but bona bengamadoda akekho owafumana lo bag leyo. So abakazi nje uba kuthethwa ngani. So uzamile nje ukuzithetha into ezinjalo kukuthi uShongwe uveze into yoba ngongathi uGeneral Khan kukhona apho eke wabizwa khona uShongwe
kwathiwa kunomuntu ofuna ukuxhomana naye nini kuma video call xa kathi nhla ngathi nguGeneral Khan unento akayibuzwa ayisho into bandoda ufunani. So andikho sho lo ufunani into bangu ufunani uyaheha okanye ufunani uya intimidatewa into nje ngathi njalo uShongwe akayeke wasipha yona kulento yala adocument. Emva koShongwe kungena ke ngoku bakhona ke nabanye moso Bredenbach abazabuza ngeuniform enxiwe nguGeneral Nhlanhla atsho athi sa realize athi into ba aba bantu sebefuna ukubhukuqa umbuso, so siyanyanzeleka into ba sibe ku combat mode suku iwar zone, that's why wayenxibe la uniform liyana. Esitsho ke phofu into ba kunale ndoda enguSteve Mtsumi eyosaywa ukubizwa even ngama generals amakhulu, eyosaywa even imedia iyesaba ukumthatha, ayikho nje imedia eke ithethe iprofile line naye uSteve Mtsumi. So uba nje ndisho futhi yena according to uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi hayi uphezulu kwakhe uyamsearcha, especially now that seke find out into ba banokwenza banobudlelwane. Uthi even this morning wabuza mina uye wabuza uNkosi, I think ngethana noNkosi ephone into ba kubani le ndoda eMutsumi, kubani lo Steve Mtsumi. So ndinayo into ethi basenyaweni zakhe uMutsumi. So nje into efana nale akayibuzwe ngubani, akabuzwe embuza phofu kutheni igenerals ninzi kangaka, because sekuhambe kuba nolungquzulwano oluninzi nje is because of bazininzi generals esinazo apha eSouth Africa. Ukhola Banathi lo wayengathi uphakamisa inhloko uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kwathintini ba corrupt ama-crime intelligence hi ufuna apologize. Bafethu ugobile ebegobisa inhloko, ndithi kwabona babuza kuGeneral Nhlanhla njoba kwakuninini besithi hayi makabuye azo rectify as allegations zakhe ezitsholo ezinto bekezithethe ngobheka icela kaseke zitshintsha simfuna apha. Bafethu babuza kwapha kuye ngokunto ba xa ucinga singenza njani ukulungisa isizwe sethu. Hayi bafethu bakayekwe lo tata. Hayi xa kuphuma ke ngoku uBredenbach xa kuphuma uBredenbach apho bakhona ke nabanye uSolz futhi before ndilibala uSolz uye wafocusa yena kakhulu kwinto nokwenza usihlalele nje ivideo yakhe apho wayethandaza khona ezemfaka nasemithandazweni uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngongathi ngumuntu ofuna ukuziveza ngokuba andinanxanxam nawe, we all have got holes but nje unxa andinawo, ndizama nje ukuprobe ama questions. Uveze nje into engathi injalo wabe esisho phofu into ba uyi-national hero, amagama anjalo uwakhiphile uSolz ngomlomo wakhe. Siphumeni kuSolz ukhuselo namazabe befuna ukubuza imibuzo enokwezama nje ucleara uMinister Senzo Mchunu. Siphume apho size uMpangazitha. Bafethu ndi-enjoyile i-testimony kaMpangazitha, ndisenza saqobelisa ngomateisi ne kuMpangazitha. uMpangazitha xa kubuza umbuza malunga ne-testimony ka-Adams uba u-Adams apha ufike wathetha izinto ezifana no-1 no-2 no-3 uthini ngazo, because angeke siphinde silifumane elinye ixesha loba uzoziphendulela. Bafethu uthe xa ke sitsho njalo wathi mina ndamva xa kethetha u-Adams ezinto ezithethwa ngu-Adams azikho. So basically i-testimony ka-Adams after i-testimony kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ephendula uMpangazitha uvele wayishwankathela nje wayithatha wayilahla emgqomeni nje kanjalo nje nge-2 minutes nyana nje vele wayithatha wayilahle lapho. So umclear lo xa kagqibile wancoma uMpangazitha wathi yena nje as for iPKTT uyawazi umsebenzi wePKTT bafethu, wathi nje since kwa-introduce iPKTT yehla gqithi into eyayisenzeka eyayimbi eKZN kwakubulawana nama-councillors kubulawana nama-politicians, even abafazi kumele babaleke bangalali ezindlini zabo. So nje wathi nje according to yena ufuna ukuxelela iSouth Africa yonke iphela into ba umsebenzi wePKTT uncomeka gqithi. uDelin James bafethu niyamazi ngalo ngulozazi ephethe amaphepha ebezama ukuthi yena uconnect ama-dots uba ubudlelwane bukabani nobani, ubudlelwane bukaGeneral Khan noKurt Matlala buthini, because ingathi buqotho hayi vele ukuthi abantu relationship engathi serious. And ke ngoku lo General Khan uMalema umazi through uGeneral Khan indlela ka-connected ngayo, ngoba the very first time eyoqala ukudibana noMalema in person ke pomthetha in person wa-introducewa wasiwa nguKhan phofu ke lo Khan aphinda abe close nalo muntu otsholwa ngokubulala uWitness D. Lo chola uSotheni lo kuthiwa beke i-special task force member. Xa kagqibile lo Sotheni aphinda abe close noGeneral Khan, kuthiwa akekho umuntu orich njengoGeneral Khan kuma-generals wonke phela. So nje uze watsho wathi indlela kaKwate ngayo ubona nje yenziwe isidenge for a very long time uDelin, ngoba yena bekemane ethumela izinto kuGeneral Sibiya ngiqiya ukuthi zenzeke, but now uyarealize why izinto bekezithumela bekungenziwa ama-follow ups kuzo ebezinokwenza ne-crime ebezinokwenza nama-drugs. And xa kuthethwa each and every time uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ethetha ngu-Adams noKhan akayishiyi into ne-drugs phakathi. And I think for him now from where I was sitting I got the message.
uba uzama ukuthini. When it comes to i-testimony kaNtuli ne, i-focus was more of zeziphi izinto uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi akacingela into yoba zingalungiswa. Umentionile into yoba amabhantinti mawaye egadini ayokusebenzela ukudla bazakudla. Amabhantinti mawayeyisebenzela ifurniture abazathi bahlale kuyo. Mabayeke into baba bebenikezwa izinto ema-freebies ingasave i-country imali eninzi gqithi, because mosiseyazi abakhona vele abayenzayo bebe besazi ba even i-DSTV ziyi-free. Ngulo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayesixelele kaloku into yoba per day kuspendwa about 500 rands kwisibotshwa ngasinye. So uthethe nje ifocus yakhe ngalapho, wathatha nomcimbi nokwenza ne-cash in transit. Washo wathi xa kungalimithwa reducewe even indlela esispenda ngayo i-cash, kubhatalwe electronically, sisebenzisa amafoni, kusebenziswa ama-speed point, kulimithwe nje izinto. Uya-understand into yoba bakhona abantu abangenazi phones, bakhona abantu abangenama-bank accounts, and understand bakhona abantu abasezilalini okuzaba nzima into yoba kuseyenziswe ezo zinto ezo. But nje uba ngaba bokungenziwe ezo zinto ezo ingayehla i-crime, because niyazi mos into yoba even i-politicians zethu sikhule kuthiwa bebenikezela besebenzisa ama-proof case which is i-cash, but and I leave i-paper trail ke ngoku, of which xa kungareducewa into ezifanezo waze nge-Cape Town. WhatsApp eCape Town akekho umuntu osingathi mncama akanafoni okanye akana-access yoba imali mayitransfer electronically, because xa kwenziwa njalo kulula into yoba babone into yoba imali yasuka kuFezi yabheka kubani, yasuka kubani yabheka kubani. But because kuseyenziswa i-cash, umkhondo wokulandelana even nobugebengu uyakhona into yoba mawulahlwe kanjalo. So uyithathile nje into efana naleyo. When it comes to i-testimony kaNtuli, naye uNtuli was very calm, cool and collected. Niphi bafethu esithi phantsi kwalento ka-Adams ke phofu ne, uAdam seze apha wathetha into akazithethayo, now sipha ithuba loba uclear yonke lonto akayithethile ngawo. Hayi ke uphendule watsho wathi enye into xa mamele into kaAdams unayo into ethi ayingathi akazipheka kasiphi ithuba ncam lokufunda uAdams, and isikolo sibalulekile gqithi. So because ungumuntu nje novela athatha into abaleke naye athina yile nto ezazibhaqa emane ethini ebakwezingxaka kabakuzo uFadel Adams. Nango Paul Sullivan wangayeki wathi uPaul Sullivan uyindoda ebonakala iphiwe nje ipower eninzi gqithi i-country yethu apha eSouth Africa, but uba ngubani umuntu owamnikeza wonke lamagunya kanawo uPaul Sullivan? That is a question that needs to be looked at, and that's a question that needs to be answered. Sibuye kuMatesi bafethu sifala ngayo. uMatesi nguye umuntu oshukumise la parliament, and ndabona into yoba ushukumisa kwa amaphaphu kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. uMatesi xa kevula umlomo uthi hayi mani kunento ethethwe emani ithetheka apha malunga nala unrest ngongathi wena wahamba during iJuly unrest. Wathi thexa xa sitsho njalo wathi nje ngcina isihlalo ndicela nje ixesha enzathi ndilithathe likaMatesi ukuphendula lo mbuzo, because ndifuna uphendula uFadel Adams, ndicela uliphindise back, but ndiyanyanzeleka into yoba ndimphenduleni. Wajika wayindlela bekehleli ngayo wajonga ngqo mosi watsho yena wathi indoda kanyonyobela iqonda ngqo, wajonga ngqo kuAdams wathi okay, imvisa ubuhlungu into yoba kube khona abantu abazaba nezibindi zoba beze bazothi yena waneglectana ne-duties zakhe ngexesha le-unrest, kukuthi akekho umuntu okanye akacingi into yoba ukhona umuntu wayengenza le sacrifice akayenza into yoba athi even inkosikazi seyiteta anyanzeleke into yoba makavele athathe inkosikazi ayigoduse ayibhekise kowayo e-Eastern Cape ukwenzela into bazofocasa kumcimbi onokwenza ne-arrest. Kukuthi wayedriver yi-1 June uvakale sithi wayephi yena uAdams, where were you xa ndanisenza yonke loo nto? Wasipha even ipicture yoba even at some stage kwake wathatha nepresident wa-update ipresident on the ground. Wayephi yena uFadel Adams? Uthi yena izitrato zazizokoPhillips apho wazingena ephi yena uAdams njengoba seke kwazi into bazoba nesibindi soba athi wayengekho. So nje uyilungisile nje into efana naleyo. Uthe sesemafundufunu njalo uyayibona uba iswekiri ikhuphukile, because into noAdams wafethu yamkwathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi nanku uMatesi esithi hayi mani mna ndicinga into yoba nina nino-Adams mele nike nikezwe nje iroom, nike nivalelwe nje erumini okanye niyiphiwe nje iroom nikwazi ukuba nothethiswano. Bafethu awuvakale sithi hayi ukhona ongaphuma khona ngakanobungozi nje kuloo nto leyo. So nje ikhona nje into engathi njalo eyenzekile. So that's more or less about it when it comes to i-testimony kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. So he was called a national hero by the least person we expected into yoba angambiza a national hero. That is uSauls. Thank you, Lieutenant General. I think you and Honorable Adams must have a moment. Now at the room, one of us will come out. No. Give us a room, one of us will come. Lieutenant General, you can't say that. That's like a threat.
Say again? Point of order. can't do that. General Mkhwanazi is threatening a member of parliament. Please. Yes. No, I wanted to tell the honorable member that her time has ended. But the general did not tell who is going to come out. He said, one of us is going to come out. He did not tell which one. Honorable Chair, I beg for a minute for the old member because I took that time to air my unhappiness about Mr. Adams. Can you please? Yeah, yeah. No, she knows I'm forever benevolent. Thank you, Chair.